Jæja, góðan daginn. Kæru hlustendur og áhörvendur. Það nú gaman að sjá okkur ekki, en vonandi sjáu þið okkur og vonandi heyrið vel í okkur. Já, við erum mætt bara hérna á elsta löggjafarþing heims, hérna sem var stofnað 930 og erum að koma hér með svona smá útvarpsþátt og erum að dreifa þessu. Já, og nú erum við að nota nútíma tækni, já. Og hérna komum hérna á þennan merkasta stað þjóðarinnar. Já. Okkur fannst að við hæfi nú í dag. Við erum komin með okkar svona ein útvarpsstöð H100. Og við eða sjónvarpsstöð frekar. Já, og sjónvarpsstöð og hérna okkur finnst bara svo við hæfa að vera hér. Heyriði nú hérna í þessum fugli í Hrossagötur, já. Að við erum sem sagt öllum að ræða málin og Snorri með mér hérna, Snorri Martin sem í þriðja sæti á höfuðborgarlistanum og svo hún Lára sem að í fimmta sæti og okkur langar bara svona að spjalla saman og við ætlum að kynna okkar stefnumál og mér finnst bara, ég bara get ekki hægt að horfa í kringum mig hérna, Snorri. Gríðanlega fallegt. Nei, þetta alveg gífulega fallegt. Sjáðu hvað þetta fallegt og það rignir nú hérna á okkur en mann eiginlega bara alveg sama þegar maður hérna, einhvern veginn. Já. Og svo fundum við eina staðið þar sem ekki alveg krökt á túristum. Já. Já, það rosalega mikill átroðningur hérna á þennan fallega stað. Við rétt náðum svona að komast á réttum tíma. Já. Því að hérna, það var svona umferð. Svakar umferð. Já. En þetta náttúrulega það sem að gefa okkur peninga, það eru ferðamennir. Við erum náttúrulega þurfum á þessu halda, já. Þessi þjóð. En nú erum við að tala skal ég segja, ykkur höfuðborgarlistan og stefnumál hans. Og það hefur náttúrulega verið mikið rætt. Okkar náttúrulega stærsta mál eru íbúðumálin í Reykjavík, er það ekki? Jú, jú. Og hreinsun borgarinnar, það náttúrulega nummer 1, 2 og 3. Já, nú ert þú, Lára, þú kemur frá Kjalanesinu. Jú, jú. Þú veist hvað, ég vera nægt íbúaframboð í borginni, finnst þér vera svona? Nei, það náttúrulega, þetta alveg búið að springa. Já, bara Kjalnesi, við þurfum miklu fleiri krakka og fjölskyldufólk og til þess þurfum við íbúðir, sko. Já, og það hefur náttúrulega, þessu hverfi hefur lítið verið sýnt svona í gegnum árin. Því hefur ekkert verið sýnt. Ekki neitt? Já, ekki nema bara betri Reykjavík, við höfum fengið nokkra hluti. Betri Reykjavík, ertu þá að tala á netinu, er það bara svona á heimasíðinni eða? Þetta náttúrulega þar sem er hægt að kjósa svona verkefni og þá fáum við kannski smá rólu eða eldstæði eða eitthvað svona sem að Kjalnesingar kjósa svona akkurat. Hugmyndir. En kannski ekki það sem skiptir mestu máli svo vegurinn til dæmis. Eitt örstutt hérna því að nú séu eru fimm að horfa á okkur, þar með tali við. En gaman. Þannig að þið með gerna að segja okkur, heyriði vel í Láru? Heyriði vel í okkur öllum? Það á þessari gervihnetta öld að þá er alveg ótrúlegt hvað maður getur gert með litlum hérna tilkostnaði og hérna. Það er komið, já. Já, flott. Heyrist í mig. Læslegt. Við erum bara alveg með þetta. Snorri, þú ert náttúrulega sérfræðingur nýju sem tæknimálum. En núna erum við raun og veru bara með eitt síma og eitt heyrnartól í eyrun á mér. Þannig að hérna, þetta er ekki flókið og síðan erum við með mann á myndavélinni með reglíf. Reglífin þarf að vera þar sem að myndavélin er. Þannig að hérna, takk fyrir það Jón Arnar. Já, Lára mætti tala hærra, segir Halldóra. Já, okay. Já, en ég var að velta einu fyrir mér, Lára, því að við vorum að tala hana, veginn upp á Kjalnes. Já. Ég hef nefnilega lent í því en daginn að þá var ég að keyra ánga og það var myrkur. Já. Og það var bara svo verið ljósastörar. Það eru engin ljósastörar og það er búið að tala fyrir því núna í mörg ár. Nú. Og það hafa náttúrulega orðið þarna bara mjög hræðileg slys á þessum vegi og það er ekki gert neitt til þess að koma í veg fyrir þetta. Þú veist að vegstykur, þær eru stundum alveg grútskítuðar eftir veturinn og það þarf að þrýfa þær líka, vegstykurnar, svo þess að endurskinsmerkið náttúrulega komi vel fram. En þessi lýsing, þá er þess að er, það, það eru ljósa staurar sem vantar eða bara almenn lýsing, hvað sem er götu eða. Já, ok. Það er sem sérstar.
Hvað er snorrið þetta? Já, sko við ætlum náttúrulega að setja Sundabrautina í algjöran forgang. Já. Og hérna og eins og Lára hefur bent okkur á og Sigþór hérna fyrir skólastjóri sem að hefur verið okkur. Já, hann alltaf benti okkur á Láru og hérna mjög þakklátur honum fyrir það. En eins og Sigþór hefur bent á, ég hitt hann daginn upp á Kjalnesi á hérna fundi sem annar flokkur hélt þar og eins og hann var að benda okkur á það er benda á þeim fundi sem ég mjög, mjög hérna góð hugmynd og við erum í raun og veru mjög hrifin af þeirri nálgun að það er að raunni að byrja á Sundabrautinni frá Kjalnes og hérna það er raunni ekkert að vannbúnaði að hefja þá hérna framkvæmd frá Kjalnesi. Það myndi í raun og veru létt á allri umferð með því að búa til viðbótar leið út af Kjalnesinu þegar að mest er í gangi. Og það eru vegatengingar inn á Álfsnesið og það væri hægt að tengja þarna inn á Geldinganesið og svo inn í Grávóginn og aðalatriði þarna í raunni er að létta á allri umferð með hringtengingum, auknu hringtengingum og síðan þá getum við bara verið að rífast það í hérna. Snorri, nú eru fyrirgeði, ég skuli grípa fram í þarna eru ferðamenn, ef við kannski náum inn. Þarna eru gaman að sjá þá. Halló, nice to see you. Já. En það er alltaf þannig að með því að byrja framkvæmdina á Kjalnesinu þá í raun og veru er strax að létta á umferð. Þá í raun og veru er ekki lengur hérna þessi biðstaða sem hefur verið allt og lengi og já, þetta er náttúrulega bara sko það sem að við náttúrulega fyrst og fremst að fara að gera hér í höfuðborgarlistanum með þessum þessari 10.000 íbúða byggð, þessari þörf sem er nú þegar fyrir samkvæmt upplýsingum Íbúðalánasjóðs, það er 9.000 rúmlega íbúða þörf. Já. Og við viljum styrkja innviði þessara hverfa eins og Kjalarnesið, ég meina þið eru að borga fullt útsvar og skatta og skyldur og við viljum hérna styrkja þessa innviði í hverfunum þannig að þessi hverfi sem að við erum nú þegar til, við viljum hérna styrkja þau með samgöngum, með sundlaugum, með íþróttamannvirkjum og við gerum það náttúrulega ekki nefnir með fleira fólki, er það ekki? Jú. Það þarf náttúrulega fólk til þess að því að þessi þéttingastefna sem að hefur verið núna viðhaldin í borginni, það verið að byggja íbúið núna og selja þeirra á 700.000 fermetrinn. Já. Unga fólki geymslan kostar 3 milljónir. Já, þannig að við náttúrulega sjáum þetta ekki alveg fyrir okkur unga fólki að við séum að halda kannski í það. Nei. Í borginni og það er náttúrulega það sem að við þurfum að það er einhver að taka við á okkur keflinu. Það verður engin eftir að taka við. Nei. Það er bara svoleiðis. Þannig að hvað segir þú þetta? Við líka ekki. Og það náttúrulega eins og segir, það skiptir máli að fólk sjái hérna ljósi í því að taka saman og eignast börn og svo þurfa börnin að komast í skóla og svo þurfa börnin náttúrulega að flytja heiman og þá meðum við ekki flytja í annað sveitarfélag því að við viljum öll búa í því sveitarfélagi á gamals aldri sem við ólust upp í. Þetta vil ég það flestir. Og ef að unga fólki er flutt úr borginni þá er engin eftir til þess að vinna á elliheimilinu þegar að maður er þegar maður þarf að fara á þjónustuna halda. Og kannski erum við bara saman á deild og ég er að íta hjólastólnum þeirra undan. Já, bara. Já, 2040 þegar að borgarlínan á að vera klár, þá er ég komin á þann tíma að vera komin á elliheimilinu. Og hvað er búið að eyða mikið nú þegar ég? Hann kemst ekki elliheimilinu. Já, nú er þú kannski getur þú bara verið inn í einu vagni þannig þeir eru svo stóri nefnilega við taka 150 manns kannski er þetta að koma bara fyrir einu betta þarna fyrir þig. Já, ég var spurður að því um daginn hérna frá hérna góðum manni sem ég hitt á förnum vegi sem ég þekki mæta vel og ég var spurður að því hvernig það snorri, akkur ert að standa í þessari pólitík og öllu þessu veseni, akkur flytur ekki bara hérna í kjósina það sem er gott að vera og hérna
gott samfélag þar sem allir eru vinir og hérna vinna saman að málum eins og að leggja ljósleiðara í hérna ljósleiðara og hitaveitu hérna og allir eru að vinna saman sem ein heild. Akkurat. Og þá sagði við hann Jói minn sko ég er núna að leggja mín lóða og vogaskálarnar af því að ég vill ekki þurfa að flytja úr Reykjavík. Nei og við erum öll vinir. Við erum dýrin í skóginu. Við viljum öll vera vinir. Og það er það sem við ætlum að gera. Við ætlum að búa til mannlega og góða borg og við viljum færa íbúa nær þeim sem stjórna, borgarstjóra og borgarfulltrú. Við viljum tala við alla, ekki bara suma. Á að vera svolítið svona eins í sveitinni og ég hringdi nú í hérna eiginkonu sveitastjórans hérna í þessari sveit áðan af því að hérna ég vildi svona hérna kanna það hvað húsakostur væri hérna ef það skildi vera meiri snjókoma heldur en spáð var. Já. Og hérna átti það gott spjall við mannlega stjórnanda í svona huggulegu og góðu sveitarfélagi. Já. Við hérna, náttúrulega, þú veist, það má hann líka kannski ekki heldur alveg, þú veist, segja allt sé allslæmt, en það eru áherslur sem eru velferðarmál, eins og til dæmis velferðarmálin okkar hjá höfuðborgarlistanum snúa mikið einmitt að því að það er velferð að eiga þak yfir höfuð og búa við öryggi fyrir einstaklingar, fjölskyldur og ungt fólk. Þetta er stórt velferðarmál. Það er ekki gott að fólk sé að flytja hér á milli staða, eiga 5-6 heimili og börnina fara á milli leikskóla og skóla og annað. Og svo náttúrulega líka þessi forgangur, eins og til dæmis ég hef heyrt að það er ein fjölskylda sem á 3 börn og þau eru öll að fara í sitt hvort leikskólan. Þessu vil ég breyta tafarlaust. Ég vil að sískinni hafa algjöran forgang á sama leikskóla. Þetta er ekki í lagi og þetta er ekki umhverfisvænt. Ef við tölum nú bara það. Já. Þannig að þetta finnst mér vera að við munum breyta þessu, veistu hvað það ekki? Jú, að sískinni náttúrulega eiga að hafa forgang hér í sama hverfi. Það er ótækt að foreldrar þurfa að keyra í sitt hvort hverfið. Já. En það er náttúrulega, nú er hvað, það er sunnudagur og það er ekkit svo rosalega langt í kosningar. Nei. Hvað segir þú? Er ekki bara fólki á Kjalarnesinu bara svolítið fylgjandi okkur í hérna okkar stefnumálum þegar við vita að það er komin hérna listi af fólki sem ætlar að byggja upp hverfið á Kjalarnesinu? Það er náttúrulega allir vini mínir, sko. Já, en er það ekki ánægt fólki á Kjalarnesinu? Jú, að sjálfsögðu er ánægt. Það er náttúrulega, það eru þessi mál, eins og íbúðar upp, svo að sagt, lóðar útlutin á Kjalarnesinu sem er ofboðslega mikilvæg. Ég bara talaði við vinn minn bara í gær. Já. Og fjölskyldan hans sem er nú búin að vera rótgróin á Kjalarnesinu, sem að misti húsnæði sitt í hruninu. Já. Þau eru búin að vera að leigja upp á Kjalarnesi og þau ætluðu að byggja. En það er engin lóð, þau fá ekki að byggja þannig að þau eru bara að fara í Þorlákshöfn. Já, er það? Veist, já, þetta er náttúrulega bara... Og þetta er að taka krakka úr skólanum og þú veist... Já, þetta er fjölskylda sem býr í Reykjavík, út á Kjalarnesi. Já. Og hún þarf að flytja til Þorlákshafnar vegna þess að... Já, að og því að það geta byggt. Það geta byggt, en þau hafa ekki getað hugsað sér að fara á þéttingareitina eins og það var sagt í útvarpsviðtali á dögunum, þetta er ekki ung fólk. Nei, reyndar ekki, þetta er sonur hjóna, sko, en þarna eru yngri börn sem eru í skólanum á Kjalarnesinu. Þannig að þetta fólk hefði kannski vilja verið í Reykjavík, en er að flytja, já. Þú veist, því að þétting, svo bygg sem er verið að byggja núna, Snorri, já. Hún er að gera stöll á dýrustu svæðum Íslands. Dýrustu lóðunum, þess að það er að rífa hús og byggja staðinn og það er 700.000 króna það tekur lengri tíma og það mátti ekki gleyma því að þú ert kannski að rífa 10 íbúðir til að byggja 20 þannig að þú ert að byggja 20 íbúðir en rauninni bara að byggja 10 sko. Og síðan er þetta líka þannig að hérna núna kortir í kosningar að þá auglýsir borgin úthlutun á 255 íbúðum í Úlfarsárdal. Nú. Bara nokkrum dögum fyrir kosningar. Nú, og hver er og ég hef alveg misst þessu snorri. Hvað? Já. Þú ert að segja mér fréttir inn í beinni útsendingu. Já sko, það var frétt á Morgunblaðinu 16. apríl þar sem að þetta var tilkynnt en borgin var að setja inn á Facebook síðan sinni í gær og hvetja fólk þess að sækja Já. Og hérna þetta er náttúrulega alveg eins og í Sarajevo hann og ég var að keyra hana. Þetta er bara eins og eitthvað apríl gap, ekki, er ekki apríl að klárast? Jú, það síðast í sjálfs. Og núna það kom apríl gapið. Já, og hérna umsóknarfresturinn er til 5. maí, já 4. maí fyrir ekki, 4. maí.
eðlilega, það náttúrulega má ekki gefa fólki ólanga tíma til að hugsa sig og hérna og sækjum lóð. Nei, sjálfsagt. En það hefði verið áhugavert hjá borginni að auglýsa það líka þá þessar 10 íbúðir sem eru lausar á og eru skipulagðar á Kjalarnes en hafa ekki verið boðnar út í fjöldamörg ár. Nei. Það hefði verið... kannski þetta fólk ekki að flytja til Þorlákshafnar. Nei. Já. Og það er einmitt merkilegt að borgin er í raun og veru mjög duglega að tefja mál og en sko, hérna... 10 íbúðir er bara ekkert nóg, sko. Nei, fyrir utan það, sko. Það heill árgangur á Kjalnesingum, bara minn árgangur sem langar kannski að koma aftur á símbötn upp á Kjalnesinni. Það samt áhugavert, sko, að það búið að skipuleggja 10 lóðir og hérna, og það ekki að útluta þeim. Hvað það meira? Ég var búin að heyra einni. Það ein. Við skulum nú ekki alveg, sko, þú veist, það þetta ein. kom fram á íbúðafundi á Kjalnesinu núna fyrir nokkru dögum síðan. Já, það ein lóð í boði. Og ég treysti þeim upplýsingum sem ég fékk þar. En svo erum við náttúrulega með fleiri hverfi, hérna, sem er eins og til dæmis Úlfarsárdalurinn og hérna Grafarholti, ég nú frumbyggi þar. Já, já. Og ég man eftir því þegar ég flutti þangað, þá var sko... voru sjálfstæðismenn að lofa í borginni sundlaug og víkingagarði og framheimilin og ég veit ekki hvað sko. Og þetta eru sko bara örugglega verða 17 ár síðan, eitthvað svoleiðis, 17 ár. Og sundlaugin er ekki ennþá komin, víkingagarðurinn er ekki ennþá komin og ég var að keyra þarna núna daginn og ég hélt ég væri bara komin á svona... bara svæði þar sem bara eitthvað svona stríðsástand og ég hugsaði bara sko því ól upp börni mín aðna og ég hugsaði bara hvað er í gangi og fram var bara í einhverjum skúrum aðna skilur þið fram var ennþá í skúrunum skilur þið gömlu skúrarnir úr skólanum þá þannig að þú veist þetta náttúrulega þannig fólk að borga fullt útsvar og skatta og það býr ennþá við þessar aðstæður sorry Þú veist, ég meina, hérna, og núna hefur verið að lofa sundlaug enn og aftur og nú að koma kostningar. Það er náttúrulega... Snorri, hvað segir það? Hún er ekki að koma. Já, en það er náttúrulega bara þannig, það er náttúrulega bara þannig og hérna að það er alveg sama hver það hefur verið sem hefur stýrt þessari borg og komið nálægt stjórnina. Að ég heyrði nú bara núna daginn að Gísli Marteinn hefði nú tjásunni það að það ætti ekki að byggja einustu íbúð austan við 11 ár. Og hérna og það er alveg sama hvort þú kemur að hérna sjálfstæðsflokknum eða samfylkingunni að það hefur verið sko eins og menn hafa sagt ýmislegt en það skortir upp á efndirnar. Og það skortir líka upp á það að menn standa upp á afturfæturnar og mótmæli þegar meirihlutinn hefur farið fram með mál og þá hefur menn ekki látið í sér heyra. Nei, engin stjórnarandstaða. Ég get ekki séð að þrátt fyrir að menn hafi skipt út öllum hérna Anna. Öllum frambjóðandunum hjá sjálfstæðisflokknum að menn síðan endilega breyta miklu sko. En sjáum við nú, eigum við nú ekki aðeins að hérna, horfa farin. Í kringum er okkur. Sjáum við hér, horfum nú aðeins í kringum okkur, sjáum við hvað það fallegt og hér kom maður í útilegur í gamla daga. Komið þið ekki útilegur, þá voru tjöldin svona svolítið gamaldags og þau voru svona úr svona frá seglagerni ægir, þá kefti allir hérna... Ég kaupur fötum í það. Nú, já, ok. Ennþá. Okay. Ég er að vinna í þessu. En sem sagt, hérna, þú veist, mingandi mönnum er hérna mest að lifa, sko. En ég man eftir því að maður kom hérna og það var alveg mikið af Íslendingum sem voru hérna bara meðfram hérna Almannagjá sem tjölduðu og þarna seglagerðis ægir tjöldin voru þarna þessi appelsínugulu og bláu munni getur jú, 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 jú. Og það voru pottar og það voru svona lítil sætborð og svona Ég held að ég hafi verið 4 ára sko Já, þetta er svolítið búið, þessi gamli tími þú veist En talandi seglagerðina ægi sko, þá hérna Það var koma spurning Já. Frá hún Geir Austan við 11 ár á að stofna sjálfstætt sveitafélag, segir hann Geir Ágústsson frændi minn og stórvinur frá Amager á hérna Amager í Kaupmannahöfn. Já, ég er nú ekki alveg sammála þessu geir. Það er hérna við viljum nú endilega halda borginni saman og verja hagsmuni allra borgarbúa og hérna
við ætlum nú ekki að fara út í einhverja villisugjir. Nei, hann býr náttúrulega ammaður, sko, hann er örugglega að tala fyrir því núna að En takk fyrir þessi spurningagenni, ég bara rosalega ánægð með það að þú sett að fylgjast með okkur, bara takk kærlega fyrir áhugan og bara gaman að þessum, að ég þekki alveg, ég bjó eins nút ammaður, ég var að læra í Kaupanahöfn, þannig að ég bara gaman að sjá þetta, að það sé vera að fylgja svona vel með okkur. Ég bjó nú á Hómblaðskaði hérna á sinn tíma. Mér langar að segja hæ við hann Láru frænku mína, hún er þarna, nafna mín, hún er að horfa á okkur. Já, Láru er hérna. Já, hún er að horfa. Bryndís Haraldsdóttir í sjálfstarfsfólknum, gaman að sjá því. Já, takk, bara takk fyrir, mjög gaman og... Skólasystir mín og verslunarskólanum. Já. Við hérna á H100 út af stöðinni Sjónvarstöðinni Sjónvarstöðinni, já. Við erum hérna bara allt til að láta fólk vita Við erum hér á Þingvöllum í elsta þingheimi veraldar sem var stofnað hér 930 og hérna okkur fannst svo við hæfi að koma til Þingvalla í dag og ræða okkar stefnumál við hérna frambjóðundinni Við erum hérna þrjú saman, Snorri í þriða sæti og Láru í fimmta sæti og ég, Oddvitinn, Björg og Okkur fannst bara svo gaman að og við eigandi á þessum degi núna, þessum sunnu degi í lok apríl að ræða mál Reykjavíkur Reykvíkinga og hérna og hittast hér okkur finnst það svo táknrænt. Já, þetta er og það er svo ringi. Fallegt og ég fæ bara svona ég hugsa alltaf gamla tjaldi sem ég var í hérna í gamla dag. Það kom upp svona minningar. En talandi um hérna seglagerinn Ægir, án þess að ég var nefning ákveði fyrirtæki hérna, að þá ætla ég samt að segja við ykkur að hérna ég hef miklar áhyggjur af þessari þróun í hjá borginni að nú á að ryðja út öllum innæði, öllum smá fyrirtækjum. Þá að taka skeifuna og hérna breyta henni í blandabyggð sem þýðir náttúrulega bara íbúðabyggð. Það enda með því að öll verstaði eru farin úr skeifunni. Enda með því að hérna Er það umhverfisvænt? Enda með því núna að seglagerinn Ægir verið látið fara út af grandanum því að þarna á að byggja íbúðabyggð. Sko ég hef ágjörð því að Reykjavík verði í raun og veru bara alltof einhæf og þú þurfur vera að fara út fyrir bæinn og jafnvel í önnur sveitarfélög til þess að sækja það þjónustu. En við þurfum, við þurfum náttúrulega fyrst og fremst að hugsa að það er fólki sem að býr í borginni. Það verður að blöndu byggð sko. Já, og fólki þarf að geta sótt þjónustuna í borginni en ekki fara í önnur sveitarfélög til að sækja það. Já, en það sem málið er hérna sem er að gerast og við skulum bara horfa á það núna bara alveg hérna með köldum mat. Við skulum bara tala hreinskilnislega út. Að sú þéttingastefna sem rekin hér í borginni, við getum ekkert verið að byggja upp einhver hverfi þegar fólkið, unga fólk sem að flýja borginna vegna þess að það getur ekki keypt sér íbúðir á 700 krónu fermetrinn, 600-700 krónu fermetrinn. Og 3 milljónir krónu geymsla. Og svo verið að tala um að byggja út um allt. Það verður enginn eftir til að kaupa eitt eða neitt hérna. Nei. Vegna þess að þetta fólk eru farið. Og svo það annað sem að ég vil koma, það eru umhverfismálin því að það er svo rosalega stór partur af okkar samfélagi og velferð. Og það er hérna þessi hérna mengun og allt þetta. Og við viljum hérna taka svolítið á þeim málum. Hvað sjáðu þið fyrir ykkur í þessu? Ég nú búin að segja svo oft frá því hvað ég vil gera. Kannski eru ykkur svona fleiri hugmyndir en ég vil byrja að þrífa borgina. Já, það er algjörð líkil atrið að þrýfa hana jafn óðum. Það er hérna... Það er ekki nóg einu svona ári að þrýfa borgina. Já, við erum... Það er bara alveg út í hróðhött. Já, sko. Það er bara núna. Það er verið að þrýfa hana mjög mikið núna. Já, núna, já núna. Fyrir kostningar. Já, það er kostningar. En það er samt sem áður þannig að hérna... að það má gera mun betur og borginni ennþá mjög skítu. Ég gekk nú hérna daginn frá Samirinni upp í Rauðagerði til að hitta formanninn. Já. Og hérna, mér mjög gott að labba út í náttúrunni. Já. Og... Já, ég ekki tengdamóðir mín komin bara hérna. Já. Það er spurning. Að svartbyrðu lesi og strætó færi þér að 3-4 klukkustunda. Getur endur tekið það? Getur 3-4 klukkustunda milli ferða á mótnana hér á Kjalnesi. Þú er að segja þetta einu sinni. Já. Skýrt því að... Halldóra Ríkastóttir segir, ég vil vekja athygli á sorpurðuleysi og strætóferðir, til dæmis á 3-4 klukkustunda fresti, hér á Kjalnesi á mótnana. Já, þetta er ekki gott. Já, það var nú bara sameiginlega vinkun okkar. Hún þurfti að bíða í 2.5 tíma eftir aðgerð út í að hún er ekki á bíl. Og það var búið að fella niður eina ferðina sem hún var að stóla og hún þurfti að bíða í 2.5 tíma í Mosfellsbæ. Já,
þetta er mjög bagalegt og hérna og í raun og veru þarna í raun borgin að grípa til sparnaðaraðgerða á Kjalnesinu af því að það eru svo fáir íbúar á Kjalnesi út af því að það er ekki komin Sundabraut í staðinn fyrir að byggja Sundabraut byggja fleiri íbúðir og gera byggðina búsældarleg. En þá velti ég einu fyrir mér sem mér svolítið skemmtilegt að pæla í því að ég er búin að sókn er besta vörnin sko. Já. En það er rétt í þessu, þetta er alveg rétt, sókn er besta vörnin. Þið fara að tala þetta sko, þessi spurning frá þessari konu. Að þú veist, ég var bara það pompaði upp í mér hérna borgarlína. Já. Þetta, þú veist, og ég var að velta fyrir hana þessi hund. Þetta talum við að þrjá fyrir að stræta og í röð sem að sér alltaf miklubrautinni. Já, nei, ég er bara að tala hugmyndir. Tóma stræta. Núverandi valdhafa. Ég er að tala hugmyndir núverandi valdhafa. Já. Þessi kona sem að býr þá á Kjalarnesi þegar borgarlínan kemur. Á að byggja hérna. Ég er alltaf svo heitt. Ég bara veltaði fyrir mér að þessi sem er að fara í borgarlínuna frá Kjalnesinu, þú veist, því að borgarlínan eru 150 manna vagnar. Og þeir eiga sem sagt að stoppa með tveggja mínútna millibili. Þessi tveggja 150 manna vagnar. Já. Ég er að veltaði fyrir mér hvar munu þeir stoppa eins og fyrir þjónusta fólk sem býr í Úlfarsárdal og Grafarholt og Kjalarnesi og Grafarvogi. Þarf þá þetta fólk að keyra á þá frá að byggja bílastæðahús fyrir fleiri tugir milljarða, hundruði milljarða til að fólk geti keyrt þá að borgarlínu. Ég að heyra nefnilega þessa gagnrýni svolítið mikið frá almenningi og sérstaklega í árbænum, að þar býr fólk sem er mjög ósátt í þessa borgarlínu því að það þarf annaðhvort að ganga eða hjóla eða keyra svo langa vegalengd. Til þess að geta nýtt sér þessa 100.000 milljóna fjárfestingu. Já, þú veist, ég bara velti þessu fyrir mér. 1,2 kílómetra, það er ansi vel í lagt, eða 1.500 milljónir. Þetta er svo stóra tölur að hérna, fólk á bara mjög erfitt með að ná utan þeir. Ég segi fyrir mína parta, sko, ég hef aldrei séð milljarð, sko, hvað þá 1,5. Já. Og ég hef samt gengið 1,2 kílómetra, það, hérna, frekar stutt vegalind fyrir manni sem er, sko. Ég var að sjá það núna síðast, þetta eru 85 kílómetrar sem þurfa að leggja borgarlínu. 85 kílómetrar. Ég er einhver þarna úti sem geti kannski reiknað fyrir okkur 85 kílómetrar sinnum 1,5 milljarður. Ég veit ekki, kannski springa bara tölvurnar og... En mér er það líka... Það bara fer alltaf sviðið bara í húsinu, ég er ekki að gera bókina. Mér er það líka bara áhugavert sko að hérna vagnarnir voru ekki inn í því sko, enda er ekki búið ákveða hvernig vagnar þetta verða. Já, þeir eru það stórir. Þeir eru verða mjög... Já, 150 manna vagnar, segja þeir 150-200 manna vagnar sko. Og svo eftir að náttúrulega fjárfesta eins og segir biðskilunum og þetta er víst eitthvað svaka dæmi. Og kostnari liggur í því að endurnýja gatnakerfið undir þessa vagna því að þeir verða með þungir. En veist þú hvað er að ná í peninga fyrir þessu? Því að nú er hægt að fæða hér gamalt fólk, það líður hér næringaskort í borginni. Já, leikskólum. Er einhverja gullkistur grafnar einhverstaðar hérna með frá ströndu Reykjavíkur? Það kemur svo sem ekki óvart að finna stein. Já, við getum þetta. Því að það kannski finnur eitthvað af fólkinu sem að á að hirða strendurnar, íbúarnir, þeir eru að hirða strendurnar, kannski finnst gullkista með einhverjum gullpenningum í. En enga síður, ég held að sé algjör óþara eða meiri tími að ræða þessa blessu borgarlínu því að hún verður aldrei. Þetta er eitt af þessum kosningalofurum sem menn setja fram. Hvort er í kosningar, yfirleitt svona, tala er mest um það. Ég verð samt að skjóta eina. Það er svolítið fyndið að sjá hvað sjálfstæðismenn eru klofnir í borgarlínu. Alveg gríðalega klofnir. Það er bara mjög mikið svona ekki samstæða þar innan þeirra raða hvort að ég vera borgarlínu eða ekki. Já. Ég bara skora á þá hér með að núna að segja bara fólkinu frá því að hvort þeir að vilji borgarlínu ekki með skýrum og beinum hætti. Það er alveg óþörðu síðu atkvæðaleitt út alla trissu. Svo er þetta líka þannig að það sem að hérna skiptir svo miklu máli að koma framfæri er það. Að þegar það er búið að þrengja götur borgarinnar ítrekað og það er búið að gera allt til þess að skapa umferðarhnúta í borginni. Já. Þá er náttúrulega mjög auðvelt að benda það að eina lausnin sé borgarlína. Já, já. Sko, það er ekki verið gert í gatnagerð í fleiri ár. Nei, og það er rauninni búið að frysta alla gatnagerð í borginni og í raun og veru þetta að bara með því að byggja, auka þessar hringtengingar og byggja hérna Sundabrautina, að þá ertu að búa til nýja leið inn í borgina frá hérna úthverfum Reykjavíkur
og frá landsbyrðinni og það mun létta stórkostlega mikið á þessu gatnamóta sem menn alltaf að tala um. En svo var Miklubraut og hérna Miklubraut og hérna Kringlumýrarbraut. En hvað með Grafarholtið? Það er líka að fara þvist, að hraða umferðinni upp í Grafarholt. Já, já. Það er ekkert eðlilegt álagspunktum þá er bara, þú veist, það liggur við að Kringlumýrarbraut bara komin umferð að teppa skilja En málið að það er unni, að leiðu þú byggir Sundabraut, að þá léttir á öllum þessum gatnamótum, alveg nákvæmlega svo gerðist þegar að hérna Reykjanesbrautin var byggð á sínum tíma þá létti gríðarlega mikið á hafnarfjarðarveginum og öllum þau gatnamótum sem voru til vandræða þá. Já. Og en það sem ég hef tekið eftir fyrir ekki að ég skulle grífa, ég man bara aftur þess að ég svo ég gleymis ekki. Já. Það sem er svo fyndið við þetta er líka það sem að hérna núverandi valdhafar segja í borginni. Þeir segja, ok, þeir vilja byggja upp úthverfin, þeir vilja það alls ekki, þeir vilja ekki byggja upp úthverfin, við viljum það, því að við viljum haldi unga fólkið. Að þá segja þeir bara, þið eru bara að auka hérna, umferðina upp Ártúnsbrekkuna. Það eins og sjáu bara Ártúnsbrekkuna, það bara eins og sé, þú veist, þeir eru á móti Sundabraut. Þetta núverandi valdhafar vilja ekki gera neitt í vegamálum, ekki neitt. Nei. Þeir vilja bara þröngva einhverjum lífsmáta upp á fólk sem að kannski hendar ekki öllu. Nei. Og þetta mjög slæm svona, að vera þröngva einhverju upp á fólk sem að kannski vill ekki. Nei. Mér finnst að fólk verði að hafa þetta val. Þessi forræðishyggja sem gengur ekki upp. Já. En eigum við samt ekki að segja, við erum hérna, svo við aðeins hérna, við erum hérna H100, við erum hérna á Þingvöllum. Við erum að hérna, við verum líka að fara að huga því að koma Lárun í bíl því að hérna, En ég vildi svara henni Halldór aðeins betur hérna, hún að tala sorphirðuleysi líka. Já. Ég vil svara því aðeins að við munum, mér finnst sorphirðan ekki verið í góðum málum, það hækka bara verðið á sorphirðugjöldum og það minnkar alltaf þjónustan á móti. Og þessu vil ég breyta og ég veit að Íslendingar og íbúar vilja meiri svona, þeir vilja þessi hugsa meira umhverfið. Og eru svona vilja að þeir sem stjórni beiti sig meira í umhverfismálum og það ætlum við að gera og við ætlum að hérna, bjóða líka meira val í sambandi við flokkun og annað og sem sagt, auka og bæta þessa þjónustu því að hún er ekki nógu góð. Það hækkar bara alltaf verðið og minnkar alltaf þjónustan. Þannig að við munum bæta það. Ég ætla að koma einu að hérna líka, varandi hérna, þetta kosningaloforð svona manna núna kortir í kosningar að nú ætla borgin að rífa upp þessa nýjustu framkvæmd sína Miklubraut og hérna rífa það allt í spað og hérna byggja stopp. Já, útskýrið, ég nefnilega fatt ekki alveg hvað það tala. Já, nei, nú það, þú veist, ég var að gera þetta, það nýbúið að gera þarna nýbúið að gera svakalega flóttar breytingar þarna og reynda stórhættulega. Veistu hvað kostu? 400-500 milljónir, eitthvað svo leis. Reynda stórhættulega hænsnambúr hérna sem búið að fylla steinum. Ok, hérna, ok. En hvað segir, ætlar að rífa það upp aftur? Nei, nú ég alveg að missa. Já, nú ætlar að rífa þetta allt saman upp. Ég held ég væri svo mikið inn í öllu hérna. Já, og ég segi fyrir mínu parta sko að hérna, það var það mikil umferðar öngþveiti á Miklubrautinni þegar þeir voru í þessum svona tiltrúlega einföldu framkvæmdum sem að hérna voru í gangi núna síðasta sumar og eru reyndar ennþá í gangi. En hvað ertu að fara að segja svona? Nú ætlaðu að rífa þetta alltaf upp, grafa upp Miklubrautinni alltaf eins og leggur sig og búa til stokk. Er það þessi 20 milljarða stokkur? 20 milljarða stokkur. Já, já, já. Og ég segi fyrir mína parta sko, ég kannski einfaldur maður en hérna ég allavega hérna skil ekki alveg hvernig menn ætla að fara að þessu og hérna ég náttúrulega ekki verkfræðingur en hérna en þetta í mínum huga algjörlega galið og mín nálgun á þetta. Hvað forgangsröðun er þetta við fé almennings? Já, þetta er náttúrulega alveg galið að vera nýbúnir að fara í fleiri 2 milljón króna framkvæmd og jafnvel 100 milljón króna framkvæmd. Já, mér finnst þetta meira en galið. Mér finnst þetta bara vera það liggur við að mér finnst þetta bara vera þetta er bara hneyksli. Þetta er bara skandal. Að vera að fara hérna með fé almennings á þennan hátt. Ég ætla bara að koma því að hérna að hérna og ég er núna að vinna greiningu á þessu og alltaf skrifa grein um það að hérna bara með því að setja lönguhliðina í stokk sem er frekar einföld aðgerð, það er að gera hana í raun og veru með í svona ákveðnum stigum og gera það samhliða því sem umferðin fer hérna yfir. Það er verið að gera svona framkvæmdir í borgum allstæðar í kringum okkur, þar sem menn taka fyrir og við höfum séð þetta Reykjavík líka. Við sjáum nú að Kópavogur hefur gert nákvæmlega sambærilega framkvæmd
sem er reyndar frekar hérna svona stórkallaleg, það er þetta að gera þetta miklu einfaldari hátt. Þarna við smárunindar, milli lindana og smárunindar, þar var tekin stór æð, þetta er náttúrulega ekkert annað en æð. Þetta eiga þeir nóg að peningu, við borgum allt fyrir það. Reykjökinga borgast fyrir góðum. Það er Reykjanesbrautin, hún var tekin í sundur þar og gert með mjög svona flottum hætti. Umferðin er beint framhjá og búin til stokkur sem að nú er gríðarlega mikið notaður og hefur stórbætt alla umferð í kringum smárunind. Þarna væri hægt að taka hérna lönguhliðina og setja hann í stokk. Þú ert svolítið klár í svona þess, ég tekið til því snorri, þú ert svolítið klár í svona, þú minnir mig svolítið á hollendingana. Svona, þú ert svona klár í bara svona einhverjum fáralega einföldum lausn. Já, og það má líka byggja brýri yfir hérna umferðaræðar með grasi yfir, þannig að þú tengir saman svæði sem að í dag eru hérna ótengt og bara hérna... Bara svona létt eitthvað, bara svona eins og hollendingar. Já, ég meina, það er hægt að bæta lífsgæðin í kringum Miklubrautina án þess að alltaf vera að grafa hana niður í mörg ár og hérna... Og í raun og veru eyðileggja í raun og veru lífsgæði borgarbúa í fleiri ára meðan að eitthvað framkvæmdir í gangi. Já, það er náttúrulega bara eins og, þetta minnir mig svolítið á Laugavegin, þessi uppgröftur. Ég bara man ekki eftir að ég hafi lifað eitt einasta ár frá því ég fór að muna eftir mér, annan að Laugavegurinn hafi verið uppgrafinn. Ég held að ég bara muni ekki eftir einu einasta ári sem hann hefur ekki verið uppgrafinn. Ég hugsa bara aumingja fólki sem eru með verslanir og þjónustu þarna. Og ég spil líka sko hvernig og reyni annað. Það er ekkert því. Það er eitthvað líkt mér. Já. En bara eins og með Miklubrautina svo höldum okkur þar. Ég meina, hérna, af hverju var ekki gerð undirgöng undir hérna Miklubrautina þar sem Reykjahliðin er samhliða þessum framkvæmdi núna. Þetta er alveg galið að opna hann aftur og það er alltaf þessi umferðaljós hérna, gönguljós á Veist, það er alltaf svo stutt að milli stoppa. Já. Það gerir það verkum með umferðin stoppar, bílarnir pústa, menga meira, eða meira bensíni og lífsgæði borgarna við brautina eru miklu verri því að það er miklu betra að traffíkin fari á hægum en öruggum hraða í gegn, heldur hún sé alltaf að stoppa. Já, það er náttúrulega ykkur mengun. Það er ykkur mengun og gengur ekki. Og það er það sem þeir gerðu núna með að þrengja grensásvegin að nú eru bílarnir stopp fyrir menga meira og það talar ekkit að þessu fólki sem gerði þetta það en mér langar aðeins að snúa okkur af við vitum að umhverfis og skipulagsmál eru rosalega mikilvæg fyrir okkur en mér langar svolítið að fara í hérna, það sem að okkar hugmyndir samt við skólana og það hefur verið talað svo mikið það að ég vil sjá fyrir mér hérna alveg ég með svona hugmyndir og við höfum verið að leggja inn hugmyndir það að hérna við viljum sem sagt hérna bæta svona forvarnir í skólum og byrja á leikskólum með bættu mataræði og hreyfingu barna. Og við vitum það bara sjálf, við erum að fara í ræktina og svona, við vitum það ef við borðum hollan og góða mat og erum í góðu formi þá erum við betur í stakk búin til að takast á við daginn. Og það gildir bara alveg það sama börnin okkar. Og ég vil að við sem sagt, förum, þegar við förum inn þá vil ég að við byrjum á þessum forvörnum að laga hér mataræði með næringagildi í huga í skólum og svo vil ég hérna, sem sagt, vil ég við hjá höfuðborgarlistanum að íþróttir barna verði á hverjum einasta degi hreyfing og sturta á eftir vegna þess að hérna, það er svona hreyfing, mataræði og almennt heilbrigði. Og ég held að þetta sé umhverfi sem að við þurfum að búa til í skólunum til þess að fara að geta byggt upp þessa innviði. Fyrst þurfum við að gera krakkana svona, við þurfum að hafa heilbrigt umhverfið í kringum börnin og gera þau sterk og flott og svo getum við haldið áfram með verkefni. Þetta er líkilættur og þetta er forgangsmál og þetta er velferðarmál. Ég er sjálfum sér sko, það getur engi verið mótfallið því að vera með heilsueflandi skóla og heilsueflandi borg. En heilsueflandi borg getur ekki verið heilsueflandi ef að borgararnir getur ekki farið út að hreyfa sig. Og verið í sjónum og verið í hérna út í náttúrunni. Við þurfum að bjóða borgarnum upp á hreina strendur, hreint loft og hreint vatn í krönunum. Það má ekki vera þannig að
að hérna á föstudags eftirmiðdegi þá fáu þær fréttir miðjan vetur að það sé aðeins ein borhola af 8 opin. Og hérna og það sé meiri segja mögulegt að það sé hún sé sörgæsla menguð svo síðasta. Já. Og það kom í ljós á mánudaginn hvort hún hafi verið það og hvort hún sé það. Þetta gengur ekki, þetta ekki bóli. Það var komin spurning hérna. Já. Og hún sem sagt, með hverju viljið þið vinna með eða þið skyldu ná kjöri í borgarstjórn Reykjavíkur? Með hverju viljið þið vinna? Já, við viljum, sko, okkar stærstu stefnumál, það verður ekkert nýka neitt frá þeim. Og við viljum hafa flugvöllin í Reykjavík, við viljum borgarlínu og við ætlum að byggja hér 10.000 íbúðir fyrir hérna ungt fólk og fjölskyldur. Já, í rauninni 10.000 íbúðir en sérstaka aðgerð fyrir unga fólki. Það eru með 2-3.000 íbúðir sem við ætlum að fara í alveg sérstakt mál með og fara í útboð á Evrópska efnahagssvæðinu og láta byggja 2-3.000 íbúðir, ódýrar íbúðir. Já. Og þannig ætlum við að tryggja það að hérna, það sé pláss fyrir alla hér í borginni og við höldum skattfénu, við höldum í raun og veru í skattborgarna og missum það ekki til annar sveitarfélaga hér í kring og aukum þar að leiðandi traffíkinu líka í gegnum hérna. Ég vil svara þessari spurningu einhvern veginn þannig að við höfum ekki talað við neitt. Ég vil hafa þannig eftir kosningar að hinir þurfa að koma að tala við okkur vegna þess að við viljum breytingar og við ætlum að breyta hér þessari borg og stjórnarháttum hér. Við ætlum að færa almenning nær ráðhúsinu og borgarstjóra og kjörnum fulltrúum og við vonumst til þess að íbúar og reykingar sjáu það að við erum alvöru fólk. Sem viljum ætlum að ganga í hlutina og vinna hér dagsverkið og við erum bara eins og ég og þú, það okkar slagorð og við viljum bara endilega að ykkar stuðningur, hann okkur mjög mikilvægur og við náttúrulega, draumsýn okkar svo að aðrir þurfi að koma til okkar og vilja vinna með okkur. Þannig sjáum við þetta fyrir okkur. Við erum kraftmikið fólk og við ætlum að fara langt. Og það er líka þannig að hérna að við eigum raunverulegan möguleika því að koma okkur hérna inn í borgarstjórn í vor og hérna núna ætlum við að hérna beita okkur og sýna okkur og vera mjög duglega að hérna hitta ykkur borgarana á vinnustöðum og hérna og á fundum út um allan bæ. Vonumst þess að sjá sem flesta og þeir sem að hérna þekkja okkur og vita út á hvað við göngum að hérna hvort sem það bara út af því að þið þekkja okkur persónulega eða hafi rekist á okkur hérna á internetinu að þá ætlum við bara hvetja ykkur endalega til þess að hérna að deila okkar síðu og ræða okkur og okkar málefni. Og svo erum við með núna 1. maí, þá erum við með vöflukaffi á kosningaskrifstofun okkar. Já. Við verðum með hérna opið frá 10-4 á 1. maí og það allir velkomnir að koma í vöflur og kaffi og ræða við okkur og ræða stefnumálin og svo framvegis og já. Við eigum eftir að taka fleiri málum. Það kom spurning hérna, hvar er kosningaskrifstofun? Hún á Laugavegi 176 í gamla sjónvarpshúsinu. Já. Þannig að við hérna þökkum kjallaði fyrir áhorfið og hérna og þeir sem horfa svo á þetta síðar að hérna þeir með endilega að deila þessu og ræða okkur og okkar málefni við sem flesta. Við erum náttúrulega hérna H100 útvarpsstöð og sjónvarpsstöð höfuðborgarlistans. Við erum hérna á Þingvöllum. Og hvar ætlum við að vera næst? Já. Það er svo bara fylgist með, við munum tilkynna það von bráðar. Ein spurning sem kom hérna, verður þetta sama tíma næsta sunnudag? Þessi þáttur? Já. Já, við skulum bara segja það. Þetta verður bara við skulum bara fastur leiður. Fastur leiður. Fram að kosningum. Já. Já. Það er bara þannig. Hvað eru núna búin að vera lengi að spjalla? Takk kjærlega. Og hérna maður sjá, ég ætla kannski fá síman hérna til þess að vista þetta svo inn á netið.